Oh, kadokave friends atum sitame nanglitum hedi. Neli kodaksi doma nanglitum sitame nanglang noi nanglang bom, neli kedo ke dak. Ilitum Karbi Anglong ai chilong si dode ya. Lasi non a location sitame neli paklang an bompo. Jo, labangso location sitame. Lai traffic police de ya. Anke non tu dam bom ke lake tinei long so. Solo nang ke. Oh, kam dodi. Non le kodak lo pulote lake bus stand na le ha. Lasi non dam bom nanglang bom. Chau chau pokore kadokave dak kecho ason nang dolo nang sam bom ma di. Lasi ason mo longvekji. Jo. Laso angsong karlu pulote siri hapu do, bu kesung pu dolo ma di. Bus stand la itum Karbi Anglong ke bus stand na. Lake di bus stand. Selam pemina la. Sitame aphrang nang bom nang hode ho. Bus stand le lo. Non kita pusi dai hode ho. Bus stand pen itum pu dam bomlo aphrangsi athak lake konat lote Lumding Road. Lumding Road anasi dam bom jo. La jirpo na banghini di, li jirpo nai hong ke chat pik latum he. Mane latum chat pik. Kopilo pulotangte arnisi along latum running 100 kilometer latum dam jet. Ilitum Karbi Anglong pudun de, di. Neli pa pudun la, neli pudun pu abang ke labangso ke Karbi Anglong jongsi four way atovar semeng luchok lote labangso Sembur abang te tovar ai arvi are, arvi are, arvi are. Lason selam nai neli. Nanglitum aphan paklang bon ke. Ahok kalima kelang, langmesen ma langno labang nangtum comment nang pachintha. Halaso ilitum Karbi Anglong Ye, kodaksi ili ma pulo tangte hedi. La, langmesen. Di ke la Diphu Council adung an nangle ek el de la, theklong di. Oh. Lasi non ave jo, tersi. Non nelitum pulo chok lang.